Топановтың адынаң Хакас драма театры кӧрігҷілерге «Кӱскӱдегі ирігіс» тіп наа ойын тимнеп салды. Ол орыс литературазындағы илбек классик Николай Некрасовтың чайаачы тоғызы. Кӧбізі аны кибелістері хоостыра чахсы пілче. Че ол ідӧк ойыннар пасчаң. Аның пьесазын Хакас драма театры сценаа сығарарға пастағызын чаратты. Кӱлкістіг ойынны режиссёр Нона Галецкая турғысча. Режиссёрдың сағызында, пістің хада піди пӧкенде, ол притчевый саринзар тарт парыбысхан аннаңар. Кӧмес пістің ойын по мотивам тіпчелер, хайди тіпчелер, хобырбаабыс прай Некрасовтың, че ағаа хозылых пӱгіндегі сағыстарын хос салған. Ойында пис кізі араласча. Ӧӧн матырның, пай кізі Ласуковтың рольын Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Геннадий Чаптыков толдырча. Аның киртістіг арғызы чалҷы оолахты чиит артист Митхас Абдин ойнапча. Ол театрда наа кізі, чайаачы тоғысха пеер кӱскӱде Минсуғдағы колледж соонаң килген. Митхас чоохтирға кирек, ол пастағызын мындағ улуғ ойында тоғынча нооза. А паза чоохтирға кирек, сазы чахсы, ну, сари чахсы, ол классика тоғысты, полған на кізее киліспинче тоғынарға, че классика ол пирче прай профессиональный саринаң тыытча нооза. Кӧп піліс пирче, кӧп сағыс пирче, тирең пілістері. Анаң ары сағынчам, пастағы чолына, пастағы чӧріске пу чиит артисттің полар маңат тигі чӧріс, піліс. «Кӱскӱдегі ирігіс» ойында ідӧк хореографтар Анастасия паза Анат Быдышевтар араласчалар. Олар театрда илееде тоғын парирлар. Ойыннарны теелбектернең чазирға чахсы хабасчалар. Мында тізең ӧӧн матырның чалҷылары полчалар. Пай кізі позына ирістіг полбас ӱчӱн оларға чахығлар ла пирерге маңнанминча. Хайди ханза иди итче, че позына даа тиис читче. Наа ойын 23 паза 24 мартта кічіг залда чон хайиина сығарылар.